Praise the Lord, Hallelujah, Ani Kristoni takuk te bukuk song. Supra Jisuni katsangma norok bai tong tong. Amen. Pulano ang katang kaplay kay tuno hambay, te norok joto ani o video no nai tong nai rok no, ani khabay hambay yapharom. So ang pulano o session siyang sukang norok no koindan muchungo, norok ani bagi studi kay toni taniwo ani asat sakhamya. Lumani bagai aban bagi norok kaiton thani sirdi ani bagai ang dakti hambai tebo pantrake kaiton samno khaimana ni bagai. Praise the Lord, Hallelujah. Tini sengnamu chengmani ke haise ani kristoni taku bukuk song sengtam ni bagai jisuno rekthar sengtam ni bagai baptisma yachak Seng tam ni bagai cini tomong camong no ya karai tabuk ceng Kristan no henca. Tam ni bagai ceng Jisu no rektar nani nang. Tam ni bagai ceng Jisu no rektar. Abono tini kisah bekau sengi nelewano. Elambago porike ceng nugo. Johon soini duyo. Bo hamyarokno hamremani. Soidomni samung nukma bai. Bororok. Kebangma bono rektar laika. Jisu hamya kebangma rokno hamreka. Te kebangma soidomni samung rok bo klaika. Aboni bagai a soidomni samung nainani bagai. Hamya hamnani bagai. Borok Jisu ni thani pailaika. Te borok Jisu no rektar laika. Baksaba nok hu kibirka. Baksaba bihik pusano kibika baksaba mai tei caya karai a hamya hamna ni bagai a soidom ni samuno naina ni bagai borok Jisu no rektar laika tabuk ang norok no sengna naimani ke amo haise neng tam ni bagai Jisu no rektar tam ni bagai neng baptisma yachaka Nini langmawo soidom ni samung naina ni bagi da neng Kristan hab. Neng hamya hamna ni bagi simida neng Kristan hab. Tam ni bagi neng Kristan hab wan sagai naidi. Ani Kristo ni takuk tay bukuk song Jisu belai kena ka hamya angka. Tam ni bagi male bororok Jisu no poito klaya. Jisu no khabai kuk bai yacha gai nanya. Borok noko kibiwi tikno faika besabete kibiwi samung humung yakaroi. Haipono borok ni bekawo apoi tokroi. Borok ni bekawo apoi tokroi Jisu ano mutang nai. Jisu ani sumsokno nakar nai apoi to borok ni tani kroi. Jas borok mokol bai nukna ni mutsungo Jisu bahai ke soidom ni samung klai. Jisu bahai ke hamyano hamre. Abono naina ni bagai simise bro Jisu ni tani payo. Ani Kristo ni takuk tay bukuk song. Neng tabuk sak bay tangwan sagai naidi. Neng tam ni bagi Jisu no rektar. Tini ceng sosial media o nugui tongo. Pola ketar manai ne. Kebangma borok tini lama korowui tongo. Kebangma borok tini kaitor bay calai tongo all soidom ni samungno naina ni bagai hamya hamna ni bagai omo sudu tabuk 2025 ni kokya Jisu o sangsaro kathang tonglang puruno o kokna saka hamya hamna ni bagai simida norok ani thani phai soidom ni samung naina bagai simida ani thani phai ani Kristo ni takuk tay bukuk song sungsudo hamya hamna ni bagai simihne haksal yang thangai tongkhang ke soidom ni samung naina ni bagi simiseng yang thangai lama koroi tongkhang ke ang norok no sanani muchungo abule poito khainai rokni tomungya abule poito khainai rokni samungya a samungle poito kri rokni samungse ani Kristo ni takuk tai bukuk so abuni bagai no chung Jisu no poito kra khesi tongnani nango Bini mungno surinani, bini kokthai no porinani. Tai duku kosto pai prubo bono poito krak ketongani.
Ani Kristo ni takuk tei bukuk song okok no thaisa muito narakna nango. Jisu saka hai hinai. Norok ni yak norok no sumsogo khiklai khe. Yak kongsa no tansui khibidi. Yak kong nei ke morkewo tongmani slai. Yak kongsa ke kaitoni. Hawa tongma se hamkugo. Naisao. Ani Kristo ni takuk tei bukuk song. Tabu yak hamya hinai yak hamna ni bagi ching biji inglayo. Ani Kristo ni takuk bukuk. Yak hamani yagulo o phola purano mathang jaiga nga ke tamong nai. Hamya hamani chungno mathangai manai. Healing chungno chukna hawat langai manai. Ani Kristo ni takuk tei bukuk rok ang borok thangmano chajagya abokko gya. Thangdi but poito krak khe tongdi. Jisu ni thaniwa soidom ni samungno naina phainai borok poito ganang borok gya. Borok le pharisai rok haise. Aborok ni poito Kolkata o miracle kanaka a Kolkata o bathangnai. Amerika o kanaka Amerika o bathangnai. Tamni bagi himale borok kobor sawi tongo a soidom ni samungno naina ni bagi. Tabuk 2025 bochong obno nugui tongo. Aboni begani Kristo ni takuk tei bukuk song husungdi. Lamata korodi. Abo sang norok no sanani muchungo. Soidom ni samung naina ni bagai hamya hamna ni bagai lamata korodi. Ani Kristo ni takuk tei bukuk song muito narakdi akokno. Poito kerak angdi. Poito kerak angdi. Ang semano norok ano jajagi ang nai okok samano bagai. But obo babelo susao. Jisu sak baitang. Jisu sak baitang sesao. Paksa borok basanai. Neng pola katana bustum mohne. Pola katano bustum ya. Jeng semano elam bago purike pola katani betai tam tamo. Pola katarni suar tam tamo. Pola katarni gib tam tamo. Elam bago bebak no tongo. Batabuk je a samung humung klai tong nai borok. A pola ni betai bong tani tedat tong. A samung humung kai tong nai rok. A pola ni suar bong tani tedat tong. Suar barota tongo. A pola ni yapai hekabe gib tedat tong. Amuno se norok isa examine mane norok wan sugoi naina ni nanggo. Hamya hamna bagi simit thangkang ke nang lama se korowi tongo. Praise the Lord. Hallelujah. Abone begani Kristo ni takuk tei bukuk song tini norok sungai nai di sak baitang. Norok tam ni bagi Jisu ni thani rekthar. Tam ni bagi nang Kristan hab. Soidom ni samung naina ni bagi da na hamya hamna ni bagi. Soidom ni samung naina ni bagi hamya hamna ni bagi ngangke khas laidi. Khas laidi. Jisu no khabai khukbai poito khlaidi. Tai salbrum brum bini mungno suridi. Tai kethar ketongli as soidom ni uklogota khaisik di lama koronai. Hamya hamna ni bagi nang tak khasik di lama koronai. Abo poito krirok ni samungse. On bagi ani Kriston takku bukro poito genang di. Ani Kriston takku bukro ang norok do abno muito khaina muchungo os soidom ni samung ni kokno sakangke. Job bini bihik thika, bini besak thika, bini malmata thika, bini nok baithangka bo sago bim bemuk manjaka. Jadi norok job ni jagao kata mung khamu. Apur norok ocai ni kharlai gara khamu. Ba job nai di apur bobo kaito rumani kaito no tuangka. Obesak ni malik kaito no kaito bebak no saimano bo poito krak ke tongka. Ulota mungka bihik bomanka besa bomanka bini bukur bo slaijak tangka mal mata manka kaitor bono bebak no kipilei rupika. Abo se apoito ani Kristo ni takuk bukuro. Abon begin Kristo takuk bukuro ang norok abo se kok kesan muchungo poito krak angdi. Hamya hamna ni bagai tak khasik di. Soidom ni samuno naina ni bagai tak khasik di. Amo poito krirok ni samung se. Poito genang rok ni samung ya. Kaiton rok jotono hamari klai tong tong. Poito krak ke tong di. Salbrum brum suri di. Tai kethar ke tong di. Amen.